E tin un historia su tras den pasado, no ta tin permit, pero ora el a bira mas tantu hende ta sera, el a bira problema den zona ku otro. Ami mir'é promen, etcetera. Anto ta tin un kaso hues kaminda ordena pa gobièrnu regulá esaki. Anto e tempu ei asina el a wòrdu regulá. A parti Kòrsou den zona, mas o ménos si ku mi un 30 zona ei, nan ta krusa den otro si, pero Tampoco tin un regulacion oficial ken ta den cua zona, anto asina el a bira tambe. Tin tradicion, por ehempel, mi ta biba na Marie Pompon, mi ta bay cera na Boca Samí, mi ta yama den guera cu nos hendenan na Boca, mescos na Westpunt, p'esey el a wordo regula. Tin regulacionnan di pesqueria, cu bo ta haña den e ley di pesqueria, pero no pa bo bay pisca. Men e piskamentu si ta tuma luga otro. Bo ta drenta bo boto, piska òf den zona nan baranka na Kòrsou, pero no tin un, bo no mester un pèrmit pa bo piska ainda na Kòrsou. Kada aña ta saka pèrmit. Men bo mester kai den e batch. Ta tin mas o ménos 30 pèrmit, anto e biaha aki minister ta bai otorgá 27 pèrmit. Men un petishon bo ta hasi, di mes nos tin un reda, nos ta kontrolá e reda, nos ta numerá e redanan, anto a base di e petishon, si tin lugá, esei ta wòrdu otorgá. I e interes, kon grandi e interes? Ta tin hopi interes? E ta interes pasobra e ta un tradishon. Por tanto famianan a trèk mas bango pa años, anto despues ku el a wòrdu regulá bo ta mira ku nan ta den nan zonanan. Ke men tin temporada esun ku mira e mancha e ora ei e ta hasi uso di e permit ku tin.